Kita masuk ke sebuah hutan ya, yang baru-baru dibuka lahannya. Ko namonyo Bukik Koto, sanak. Bukik Koto, Nagari Simawang, Kecamatan Rambatan. Lah pernah sanak kamari ko? Yang lah pernah kamari, tinggalkan komentar. Nah, luar biasa, sanak. Perjalanan yang cukup ekstrim, ya. Jalannya turunan. Banyak semak belukar. Banyak duri rosan. Tahan namo, sanak. Ondeh. Ujan nan indak labek bana, taganang aia di alaman. Sakik nan indak sakik bana, sansai dilapiak katiduran. Alah kalam candonyo gunuang, tandonyo hujan nan ka tibo. Sakik nan denai ko tangguang, ulah dek nasib sansaro juo. Nah, tu hiburan saketek, sanak. Jan cemeeh, sanak. Tu hiburan je tu. Sekadar hiburan. Yap. Nah, ko sanak batang gotah yang sudah lama tidak ditakik, ya. Nah, ini dibuka lagi. Nah, kok dunsanak batanyo, di ma daerah ko, ko di Bukik Koto, di Nagari Simawang. Simawang tu di ma? Kecamatan Rambatan. Kecamatan Rambatan tu di ma? Di Tanah Datar. Nah. Dia mungkin anggota sibuk kota enggak? Eh? Hah? Pakai mangkuk ada nak? Indak juo. Kalau lah jo Honda, ko apo lo ka mangkuk jauah. Ko lah batang godang atah, ha. Takik nak ada ko. Itulah, ko yang dek nak, lah banyak kan nak. Hah? Lah banyak cilik lah. Ya Allah. Kita hari ini menjelajahi Bukik Koto ya, sanak. Menjelajahi bukik. Itu lah Tobek nah. Hah? Lirah Tobek. Bukik Lirah Tobek lah mulai. Serius lah? Iyo. Lurah Tabek ya. Baliak Lurah Tabek. Lurah Tabek sanak. Oh, Lurah Tabek mah sanak. Ah, taronga deh. Masin sako deh tu bunyi. Masin koreh bunyi. Tak tadonga deh tu. Kita nanjak ya, sanak. Penek awak lai, sanak. Ah, di baliak koko ada view pemandangan yang sangat-sangat indah. Ah, ko sanak. Konde sanak. Manyasa. Kalau ndak manonton video ko, sangaik manyasa. Deh. Rancak deh sanak. Eh, ngos-ngosan nak deh. Sawah bajanjang turun nah. Di lereng bukik. Tuah. Pas sanak deh. Tuah. Tu sawah namo tu? Bawah. Ya. Sawah Koto tu? Ha, tu batang aia sanak. Batang aia Ombilin sanak. Ha, ko di sabarang ko sanak. Padang Data. Tu musajik Padang Data sanak. Kita manjalajahi Bukik Koto ya sanak. Jalan-jalan kita manjalajahi sanak. Susah angok sanak. Ah, tu Ombilin lah sanak. Ombilin ya. Padang Data. Pak, jaguang siko lamak mah sanak. Ah, ko baliak ko bodoh lah masalah. Bodoh ya. Alhamdulillah. Ya Allah. Banda urang kami bandakan, banda anak urang tujuah koto. Kaba urang kami kabakan, kok baduto kami ndak sato. Ha. Ini sanak. Pakan yang view yang sangat bagus. View yang sangat indah sanak. Lah tampuah dulu tu, so tu. Jalan ya. Jalan yang sangat indah. Batang aia sanak. Batang aia sanak. Batang aia wah sanak. Onde gagah sanak. Rancak deh sanak. Kandang apo? Ayam. Kok dinaian batang aia Ombilin tu ka ateh sanak ah. Ah. Lah manjadi padi wak dah. Mandang aia tu nan payah. Saumua iduik baru sakali ko kamari dulu sanak. Pado awak lah siko kan. Oke sanak, kito mancaliak dunsanak-dunsanak kito yang sadang bakarajo. Ado yang manyinso, ado yang marambah jo masin numpuk. Ha, coliak sanak. Buliah kito coliak. Cuci mato kito. Ha. Coliak lah sanak. Payokumbuah basimpang ampek, basimpang jalan ka Limbanang. Jalo rusuah ikan tak dapek, badan lah latiah dek baranang. Ha, ko nyo sanak. Tu namonyo Mamak Malin Iya. Bamamak kanyo sanak. Malin Marajo. Wah, namonyo nang masin wah. Malin Marajo tu. Nyo berang nah, nyo berang nah. Mangolah porak baru sanak. Ondeh, barosiah karajo urang tu kiro sanak. Lomak caro deh. Yo dato, sarato-rato. Ndak ado cacek dah. Hah? Ndak ado tumbuah capuak di nan licin lah. Yo bana rancak. Ado nah sabalah tangan ke buek masin. Ha, tu namonyo Mas Edi. Ha, dunsanak kito sanak. Iyo bana barosiah karajo. Lomak caro dah sanak. Al. Coliak kamari setel, ha. Ndak ado kopi dah.